kaili ia mo tata spese o harumalia te dingo sua na to pale au usao yalo tostenga ko ia fenga venga suma to ina putua mas prio le valaudia ya ai fe malia pea tamotanga ila to ro fa wau le tata to ai vai na proclame mo mo mau matua ya pa perfoina la to familia wale ai fo. We now take a moment to hear from the parents of the bride and groom, who will share their speeches and raise a toast to the couple. Vanawatu mafa'aloalo I matua sunga leo ao, sunga whai waso, ia, se sui o matua, ia wada mo moni mau, ia, moni ai leo moni mau matua kultua, ia, se sunga ia Meressapinni. Whai mau matina ia whipe, whamamule, o e lata mai, ia te nao sunga I le hawao, ia, loa no nei, ia te mori ma wau sia walo, sunga le hawao tu sa lua maafutanga. Ia lo luma nere tātou mic, cordless mic. Te wala watu tina ia whipe, whamamule, o e mau o ia. Leo tau mai, tina ia whipe, ia walan mun mau, ia emocionalo, ia mun mau. Ia, mua na mole whakatai le whonga le aso mole nei tūla. Ia, patalofa atu le paia manu o sunga I pawhiangaina ai ngatailea lau mua I malua ia whapea le paia le sirasi o le manu le au malaunia I wō ma au e mai o mwhaiona poto mai le neitula le aso ia mua ona mole whakatai e atua ona o lana tausinga, malana puipuinga o ta'i mai elo tō soifua maluk nei ola o tātou le sina whaiai na loifo le nei manu. Ai, e le umi fo I se mori mau o nai o natu. Ua vela fo I whala. Na asina o tō tonga lava o le soifua wha o le soifuanga o le sunga I le alia o au. Ia po le sunga fo I le whato a whaiaga. Ia nei taumatelo nei tamata ia o le tinale nei o le sunga le whato a whaiawa o au whipe sa o tonga ia na whanau tiu nei le aso spulu lua I ulai I le tasiva I le awhe iwa se lau I wawha ia o lona o langa o a oina o tutonu lava o si o mātou no na ufale le tulanga lua I tuana I le lua afe ma le tasi. Se ia whaeina lona tau mawhai I le tulanga lua I le lua afe ma le bali. Ia ona whaawau leo o ngai lunga polisi a le ka le sia I le umoe mawhou I le lua afe ma le iwa. Se ia ulia le lua afe sipul ma le tolu. Ia ona alua I leo le matou mafutanga. Ua tua e le atari I le mafutanga ai mananga mai I sila nei ia mo le awa o ina o lona o la whaaleanganga I le a onga whaatus pa ia I le lua afe se fulu ma le fitu na mananga mai ai mo le lua tausanga sa o ina ai le a matus pa ia I sila nei ina ua mai le lua tausanga ona toi tali watu leo le atari ia mo whaile mātou mafutanga. Sa whainga luenga ia e nengi le lua tusana fo I atu leo tali I le lua afe sipuru iwa. Ona whainga luenga le ia e nengi le lua afe lua sipuru. Se ia o lava ina uru whale tutonu o le polisi o mālua I le lua afe lua sipuru ma le lua. E o mai mara I le aso le nei, ma le tau. O le tausanga fo I le nei, ia e waile tau mawhai o le sunga I le ia wa. Ia whaatai le atua. Ona o leo le a whai wina tau mawhai o le ata. Diki po le sunga le a wa a whai wasu.
Ia ua ia iso na soa I tono o ngā wenga le atua. Whaatai le atua ona o lana tausinga, ma lana puipuinga I tausanga I tele o le atali. Ia ma o le atali whare nei, o ia I matua I le whanau. E matua lava ia I whanau, a whika atu la ia ni tausanga le wai nei, ua tolu sepulu mauntuku. Ua tolu sepulu, I'm sorry. Ia, me whaatai e lava I le atua, ona o lana pule whaasoa malona bala au mina fo I le atali. E whai ma ana mea whai ngā luenga, e tala I ina lona whinangalo I ni aso o I luma. Ia, e momoli kele na whaatai le sunga I whaawhiangaina ia ka muta, mai whaletua, a le ngata I leo le pa io le ka le sia I tuana, ona o tima inga, whautuanga, lapata inga, ua I umare manui ai le ola o ina le sunga I le awa o I le tolu tausanga ua mawai. Ia, e le whaangalo ina fo'i na yo upa inga. I uso matuangane a ngata leo whanau sa mō lātou tatalo ma whautuanga sa tuutuu taringa I le atari. A wāra na ola o ina a o iai tutongo le polisi. Ia, tiunama Merisa. O loo mongori mai alo whaanga o le tamā o le ainga, a le ngata lea o le sunga I le ali ia awa, o le sunga I le awa o malwhare tua. Ma uso tua man ma tua whaafini o loo I New Zealand nei a ngata leo o Australia ia masamo fo'i ia mani ia tele le ai ma fo ia fua tele le niu ma ia fua talau lau ia whamanuia le tua le ai ma fo o loo mori mai fo ia lo whaanga mo o rua ia o lea mori ai le whaatai le mamalo le mofa whawhiangaina ma o lato whatua. Whapeana ma ame ese o ma mori ma uina le aso fia o le whanau. Paule te tano I alo whangia le atua le lua aina fōu. Whaawai le fea le whani ma le whelangulangu mai. A le fusi o nā mea uma. O le alofa lea mai le atua. Ia ua o se mori maunea le soifua o le ia ua au whae waso. Ia mani e tene le nei aso. A tana le fili ali matua mai fua. Tai sa le mole soifua Malaeola I lunga ona tele le bage I maota malawa lo o au mawai. Ia ai ola le nei lo matua le swafa Yesu. Amen. Ya, tutu batasi tu au mas matua tele. Tai ai le mau tina ya fite. Tai mo mau matu mo fie mo sunga le wao. Marota pena tai mo mau. Wala watu roi le suyo matu o tua ya Meressapinni ya paswapa ya upau ya tina ya rufo ya suyo la ua ya polawo mo foi ya paisi mo mau ya musfama dia sio la alo ya patuano tane te wala watu fama mole matua o fatua ya Meressapinni au pau ya tato ainga fama mole au ila talata le ya matua le o fatua be fai ya le ua tau fai mai. Ya, mas pas tele ya, na rufo popoli. Si wala awan si lava mali
Ava tere po peo ele ta maole ainga. Au pa au sumai se faista mon mal. Tono le alia faina lea. Ia sa oto ia fa tai loto pa ia o Samoa e fai matale ai via e le mafai o nau talaina le pa ia sa wo o le mamano le au fai ngaduenga le pakasa mai lava i o na tumutumu maunga se ia o lava i le vasenga wa o ma le polisi o malua o te whaatulou o te tulai foi ma le avateli le nei mea maualunga e momoli na u whaafitai o le awhaakupu ne te iwa o le o i pa ia o le mamano le au whai ngaluenga o na whai lea masasi o le nei ainga tauia i na u whaapea atu mauia uta se leo vai ma le whaatau waa whaafitai o le whaafitai i le alofa ma le anga leo le atua o aina ilu matalo lo o tau pa ia maualunga ua matango pia i le aso le whanau wai fo i le whanau ua manatu mai ai le pa ia ma le mamano le ekalesia nunu watu whaatini o tau sala o tau pa ia sa o e leo i aisi leo o le whawhina nei ala whaia lo leo whaatau wa masalo o sona au pang o pang tau lama na sao whaitatala Natu o le ata o toa pa ia o Samoa. Rau mai alo pai lango e sunga e. Pula le tau samanga. Aolo tūlai. Ia, whai au masui o. Rama ainga e rua pa ai mo le. Ska maitanga mo le akine. Alni tei. Mua la mon tato si le inga man whaatai le tato matai. Tai kai mai tō soifua Malaeola, te ai mai se ole. Pa ia i le polisi mārua, sua pule mare, soifule, mano le rau mua, te ai mai se fo i le sunga ine. Tō ina pai konga le sunga taria, mano sega i tō ina, tai le ngatai le ole. Sunga i le whailau tusia, komite tō ina, te ai mai se fo i le loa la whainga luenga o tātou mahuta. Ai mai se le pa ia ma le mamaru loa ki nei. O le nganga whaiae, lo meitanga, si lava le inga le whaatai le tua. Ona ua, sa leise manatu e. Te o se kasi o le whanau le, ngā luenga le tua. O le matua inga aia, ia, o le rea sesi o le whanau mei po, maatua na o i le tara nei. A le resi santo le ainga o meresa. Ia, o le ainga whaisea, masano i le te i e, tau so o mai le ngā wharea. Mori le ngaro whaatai, ua mawalunga manu le nei aso, su mai ore, au whaingaruenga tofi, mai a tumutumu si pa ia, senga i a kono ma, tūranga i patena. Mori le ngaro whaatai le sunga i a pensione malolo, sunga alo sina vai, Pastai mo lau
ngaluenga Malaeola. Ulang na pensione malolo. Ai lo muta ile nganga o. Pau tua fana. Nenga te yor pa ia pole tane sia pa toi. Senga I pa se am. Senga ia wa o se soan. E ai mese poiole. Au roki pa toi toi. Ai mese ole purenga atoa. Manu kau sa. Lewa. Wai manu ia I fai lora fine. Tau katalo. Matou tapu inga. Lewa ile ne ya. Siri lawa ma. Watu le fatai fatoa. Lau sunga le. Fai lau tusi. Komiti atoa inga. Lau sunga amia se wala. Meisha le faletua I akiresa. Ine lua fiti faitama. Ua sola hoi mana. Muia ma tiresa. Ia umafutanga ia tato mafuta mai lava o tato laikin tato wao. Hate ita ia lau tapo inga malau. Fau tua whatama. Ia ngate ia I mahua e me se fonga le whana. Ia ngate na I manuia a onga. Ia aulea lava mo mai nei daso. Meressapinni o se teile. Ia la o se tauia o se tangata whatawa. E re tau o roa fo. Ia te tae. Ia o te talo ma te tapua inga. Ale kāresia. Ia lewa wala I ni yasu. Ia ole oranga meresa. Ia ole la saule. Tina ole aina. Pa umaina. Ia se mea sepati na. Thank you. Ia ole mo mai ona pola le pala pai fut pa ia ma walu ma le pa na venga le tua mai le tumu se ia pai ia la te le ole le pa sa pa ai tau ia I na pai o leo e pa ko atu I le pa o tai le tama pilongia ko le pauta nei le au Pasifika e tau na pai sina tala la titi a kia ora tātou katoa ko hui mai nei. E mihi ana atu ki a koutou katoa mo tō haramai, tō manakitanga, tō aroha, tō tautoko ki a mātou e te whānau, kia ora, mihi atu ki a koutou katoa. Kia ora ana, kia ora na tātou I te ara mātou te tātou atu ai te rangi. Whakalakalai atu ki a mātou rosi, malo e lelei, malo e tau lava, pula vinaka, yandra vinaka, talahani, pagatai te aloha mo te anga lelei e te atua ko taktak mai tātou wola, I te nei ahanuia, all Pacific greetings to everyone. I want to acknowledge and thank you all for being here to witness and celebrate together with our families the special day of Sa'utonga and Meressapinni. The name Meressapinni has started from, we created from the three powerful names of mothers. Mere is our Pupuali'i's mom, Sapi is my mom, and Sapini is our Pupuali'i's grandmother. Therefore, her full name is Meressapinni, and we shorten with Meressa. I cannot thank you enough for the love, for the support, and sharing your time with us on their wedding day. I want to acknowledge Malaeola CEO, Mangele Brenda and management, Tupu Services from Waitakere HP, Mapumaya
Raupura Hauora Taunui, Pro Care, and many services who are here. There is no doubt that you have all contributed in shaping up the educational, work, health, and well-being journey of Meressapinni to where she is right now. Malo Pito, amihi atu kia koutou katoa, whakitai tele lava, whakmanuia le atua iau tō unga mautou ngā wenga. As I'll mention her church families, she has so many uncles, aunts, cousins, nieces and nephews, friends. So thank you so much for Toitoi Whakasa. She started from Sunday school, youth, to Maunga Whakawai, and the Mawhitangatina. Thank you for all the support. You're all mothers and fathers and families of Meressapinni. Even the Pulenga as well. Thank you for all the support. And each and every one of you who are here for Meressapinni's special day, as well as Salutonga. I know that her journey, she started from Samoa. She was born and raised in Samoa. She started from Pesenga Elementary School in year 1. When we got the scholarship to come to New Zealand, we moved to New Zealand and we stayed in Otago. That's where she went to Mayfield School and then continued on to Ferguson Intermediate, then Macaulay Girls High School. I acknowledge the Macaulay girls who are here. They are all friends and families of Meressapinni. Mano. After Macaulay, she went to Auckland University, got a scholarship to go to Auckland University in order to pursue the studies to a Bachelor of Science and Bachelor of Health and postgraduate diploma in Health Science. She's supposed to continue and finish up the Masters in Health Science, but hey, Salotonga said, let's go to Malua. So therefore, yeah, today is a special day for her. Yeah, yeah, as I said, she's such a mature girl. Hardworking. She's not smart, but hardworking. So she listens, because I'm the social worker to Meressapinni. So everything that we do it together. She's the only girl of the 5 siblings. She's got 4 brothers and many, many cousins, boy cousins, girl cousins, all the families. And I have to acknowledge all our families who are here from Samoa. A lot of her cousins, boy cousins, girl cousins from Samoa. I have to acknowledge all of you, uncles and aunts who came all the way from Samoa. But you are here for Meressapinni. Thank you, thank you, thank you. I think that's all. Let's stop it here. We wish you all the best. Saroponga and Meressapinni. If something is wrong, do not call out for me to come. I can come, I can look after Meressapinni. And then I need to see you, Saroponga, at the end of the line. But thank you so much. Yeah. I see no fun wine. Sorry, no wine today. Yeah. No wine today, but with your bottle of water, let's have a toast to Meressapinni and Sarotonga. Yeah? Cheers. Yeah. Pakitai tele mo matua manoa pakitai MC ia manuia le yaso. Yeah, another round of applause. Yeah, pakitai matua ia sunga le fai waso ron fatua mo mau pakitai mo famuianga wale ai fo le tau mata le afolau mo manuia sunga le awa mo ron fatua nei o langa ia manuia mo to ina mai. Malo mo mau fa taiti mai malo mo fautuanga ya wale popo wina le ainga o whana wia al taimi nei ya o le asasa le fautua mo lona tama ya whape foi sunga le awao ya mo lona tua atina ya Indonesia tato buying or proclaim. Next we have 2 unforgettable dances, the father and the daughter and also the mother and son.
A round of applause to celebrate these beautiful dancers. Alomaya, ya, o sa Sunday, sa tupai, sa mais pai mali, ya, se fa tani si vai na le, walo na la tu sa me fa walo. Saga wata mofiel faltua bolon tama ya pa be fortina sungara lia wao ya natu fa ngase mo vidiget pe yelo fe ngadwenga mese pe yelo fala lia ole pese de ole asoai ya la le watale afol tato fa mo mo ele si vala vala o me mai ole pese de ole ataina ya ole a si vai panga le o me mai ya tato mata mata ya lato fa tinoma pese vave ia olioli mai tua fa mole e la mua i malua ia mo tato fa fianga mo mua o le pese le ataina ia le tato tal dance floor ia ai sauni mai tua fa mole ia fa fianga la mua i malua ma fa lo Well, we got away.
Ela mona le uma e ona. Papai ti o le tau ti anga i panga. Tele to sa ina la le apa seu. Pe tu mamau sa ma tau fa mtalanga manu i tai. Au te tu la i malo fa alo tele. Pai ro le fa ta wa. Ko tau model le sunga le di pule. Palo na fa le tua. Da ina fa ya o ngamo la to fa le tua. Tau fuasu enga ya o mo la to fa tua. A mesha ma to nu wale pa o mai. Ono ni so fu anga le kalesia. Ya na tali nga malo. Au tula pa de olo fa anga mo po le sunga le pule. Ka ina fa o nga mo ta to nu wale o wa mai. Ya sunga fa i wasa mo lo fa tua. Lo tap tap wa mai. Malik talo. Ya mo sa sa fia. Jasa manuia, awal fama moi. Le luar tula, ya ufa pedana. Sao dia de polisi fama ke au. Le sunga de pule male. Ai nga fa ya onga ba pele polisi, ke me arofa fata wa. Por sunga fa waso malo na fal tua. Ta wa mata ai le ainga. Ai ale so ifua ta wina. Por so ifua bala wina. Ya manu ya tele le nei aso man fa mo mo le no fo mo le anga le nei o le tua e o tame volte o tusi o fa stelle o tusi la tama ya malua alo baya se ta to fa fia ya so fia fa waso man fa tua fa tai Oh
Matulau e paia me mamalu au fia. Tua la sunga le tai o tamina. O sunga le tai o tonga ma lo tua. Sunga toina patonu. Sunga toina patonu mo to tua. Mamalu la toina mo to tua male ka. No pa faina mo to tua. Samo pot. Hare ando out le vegas. Malua la fatina. Greeting as to halafa to you all. Malua are going to perform a short entertainment for you today. Hope you will enjoy it. Usis kesila mafafo. No! That's what
Ke pas sile. Le papi fianga matu fie. Ya, ko ri ba la fo mo tsa lunga la mo malua. La to papi fianga lias.
Ja, let's put Vasily. The party young Martin Mufie. We are Lamu and Malua, Malaeola Party Chile, Samapule, yeah, Sunga Sipule, Sunga Fayauma, Auto Cultura, yeah, say all lava in the Lava Lord, Tato Lamua, Sumayawam Cultura, Tapinama Martin Mufie, Neaso, Maria Sicila, Maria, my more Matamata, my more Fafunga, the yellow finger winger, Yamaneva, Lavia, Malota Pina. Paftaisa uni, ya, na vai foi o tato proclame, ole, na no ne ole atas tato pisivave, wala watu itawa ina sumali, pai waso mulu fatua, na fai nei malanga mai Samoa, ya, taunga tato pasisi tangta, ya, luluye nuno tato dance floor, pai nga malama mai tuanai, ya, tato wa ina mai sai pipi savai, ya, fusi sapatu la fai, ya, o tato tawa ina mata utu mamanono, ya. Su mai am tal mai au la tata to pise família ia mo so mai leitua ia mo de la uma na ami su mal wasili ya paili zoe I'm
maputi ngā pen, whai o te sa ini se whaili, ia whai ala whakakonga, ia loa noa le swawhai a Miripola, ia o tātou whaili le maputi ngā e whawhiwhia molo waso whiwhia. Ia o taimu nei o le walawa te whaloalo, le sunga le wasili, ia o taimu nei o le launga na mod na ami, ia a wasa moni mau le lua mawhitanga ma le sunga le lia o whai waso. I now invite the best man to the podium to share a speech and a toast to the newlyweds. Ya, no sunga le wasili, ya, manuia le launga. Ua pa ia mamamalu le so. Ua pa ia le na whaia le tai au ma le aso le nei. O le viinga e whaafo i le atua soifua. Ua o ia saunia le nei lao lao. Ua o tātou whitai ai ei mga whitau soifua i pu e manu a e leo mala. O lea wa mata mio i nei le mai moanga nei le laulala. A e sila mata no nofo le maota o le tuia ana. Ua pae fo i pule le maota nei le manua tele. O le maota na maape ei tō whinga o le motusa. Langa ia la le waa manua e whaafao le waa amala. A ua tō i tua polima a e talanga pāsina no tātou tai ao ma le asu. Pai o tele i tu fia la le mataiva o le vaingangana o le tuia ana. O te mua i whaatulou ma whae tete nei o ngangase i nua o sala. Tulou na lava. Tulou na le sua o tau sunga i au whaingaluenga tutofia le atua. Susu lau sunga le whaiwha poiponga ma o ofisa mamadu. Susu au tau sunga i toia ina ma whaletua. Whaavai lolo. Whaafengai na taulangi ma whaletua i soa se whata whai taulanga. Le paia i la wala udia. Yo toi tu te tele mai tu taulangi. Tau ia nau sa ua le vale paia o hainga na lua. A wale a fia o le lua ma le toa lima. Sa la la toa malo ma le toa. Tuilangi ma na mula ulu. Ma o putufunga le na ai malai. Ma le lauti lau le leia sa fotu la fai. Susu mai tau pa ma Muripola. Susu mai le tāpunu ma le alo ma le toa. Ala la tai ia wapa au ma le whale whao sa lua. Ma le mamalu ia sa tuilangi. Opa ia. A wale fio sa ena ma le ainga sa ena. Susulu aftasanga o le alo fuatino. A fio tuitea o tutalonga ma le whaavaonga. Mamalu le fale ma le afo le ala taua. Ma lau whetalainga tupa i le saa. Ele whangalo ina fo i le susu mai o le polisi whawhaiwhi au i maalua. Mai ane le tāpua inga i whanua i le susunga i le alipule ma le whaletua. Susu mai lau susunga le suipule ma le whaletua. Whapea le loa loa o le lau mua. Opa ia sa ua o ia sa moa ua poto le futi afu e tasi. A wale wha moe moe o le susunga le ali au au mano na whaletua. Nunu atu ia wha atini o tausala. Ia uvai avea ma le lauti le putea. A waele ngafa tau le maina e so mātou vai vai. A ua sangisangi wha manuawa se langona. A ua wha aifo i whanga tia lupe sa wha aleli. Ua tino e tasi le susunga i atunia ma le tamaitai i a Meressapinni. Ua tātou savinia i nei wha apuna o manu. A ua watali wha aliali le alofa ma le angalilei o le atua. Ua taunu ua le manu ia le wha moe moe sa wha o wha upo. Ai o te tāli ua e popoe, tū lai fo i le tūlanga we. A ua o tutu le taitai au. E whai e lau whātau waa masui o leo ngāri fōu, e tau mori atu lea nganga o le whaafitai. I lau susunga i le whai poiponga, ma o ofisa mamadu. Tali tono o lea ua mai au na e toi i ule atu wale sela. Sa alea e le fua o whai wa whao staulanga. Whaafitai mo ti mainga, ma lapata inga. Ai maise o le whiau o le tala le lei. Ua le ngata mo leo ngāri fōu mo lo la ainga. Ai maise o le nei ma maruteli. E le whaangalo ina fo ia afia i siona vau.
Ile tapo inga mau a o tau sunga I toa ina mawhalitua. Whaapele pa ia mawalunga ia whainga luenga tutofi le atua. Ile pa ia le avalaudia, ia ona tūlanga whaarupe ina. Ia o tau tu te tele mai tu taulangi. Whaafitai le awhifio, matala mai o a au. Whaafitai mo mea lofa whei lafi ma le tau ngata. Ua tau a au iai mo le ungari fau. Ua mawalunga le wha moe moe o le awa o ma le wharitua. Ona o lo tau wha malolo mai. Whaafitai le moni o lo tau alofa. O le whaafitai I mātua whaalitino ma whaaleanganga o le ungari fau. I la o tau pito la au sa apepele ma apo le ola. Sa o tau whaasino ma wai. Leo watino I le aso. Le kolisi whaafaife au I maalua. Whaafetai lo tau whaiuso ma le whaiatari. Wo tau tiri alu mai ai lava. Le pai ai ai ngana lua. Whaafetai le tau whaasaili ma le whaau tau tangalo loto. Ua mafu ai le whisanga inga ua mawalunga I le nei aso. O au ti iunga mau whaalolonga. Se ua whaamalo whai o whaiva. Ua suasua vai papa. Ta ele le pepe aia au se I lau te whaatupu. Mo le ungari fau. Ia whaavai le atua le lua a inga manui ai lua la sanga uma. A whaia e tua mo le fua. Matatala le fideri. Ia taita I mamalutia e le atua lo tau seifua. Langi maina le au whainga ruenga pa ia le atua. Ma mauni langi ia inga matapa aku. A o se upu wa pa o papa. Ma se anga o le tau tamali I lau whaafafunga. Whaamangalo mai le whaatau wa. A o le mawaenga ta vita mai o nā tana. A ta te tea. Ia iaile li I lo tātou wā. Manuia le nei au fia. Manuia le urunga li fau ma le au mea mai. Whaaftai tele mo lo wanoa. Ja. Wat was het zo al? Dat is pas wat tele whaaftai I snu vai le mosili. Ia mo matamofie. Tapeneina le a wali sunga le awao. Ia mo non whaamoi moi o nei aso. Ia o le a tal me whaasolo tātou pokalame. O tātou o mai le vaenga o le poina o le keke. Ia, e wala au atu whaamal mole. Le ungali fau. Ia, sunga le awa mano whatua. Se ia nga I mai luma lua o ia tātou keke. Ia, leo le a poi tātou keke. Ia, maamata I lona tukutukoina. Whaamal mole tātou wainga. Se I sosoan mai. Ia, le vaenga leo po kalame. Whalatalata mai luma nei. Ya, poi ni faskeke se lua, ya na ule faskeke tangata, ya me masani lava na tuatu le fonga o la paanga, ya pai tau lo tasi lua tolu, ya na kipi lo leo tato keke tasi lua tolu, ya tai, ya pai leo ni faskeke se lua fa mole. Lesi fonga lesi. Ya wais pakpatele. Ya pasaya tu ngali fo. Ya jala na mai lalo I no fanga. Ya famun mole tato au me mamai. Ya leo la se yanga I mai melo yer tato keke. Ya wale lufi na o keke. Ya il tato valaulia man fa lalo. Keke mua ya keke le pito ilunga ya ole ave le mo le sungal toina ya sungal pe fa ko ponga
Ia sunga ia talia te paleao. Ia so mai ai si keke. Ia sunga toina. Ia se wala fai no tusi foi lea komiti la toina. Ia so ane ai man keke sunga toina mtanga benga man kau ia toina patonu ia na tu repena. Ia so ane ai male sunga toina patonu mtanga benga malua sunga ya fili matalabea. Ia pape fot keke sunga toina patonu mtanga benga mau kikie sunga pomio fama sili. Ia so le ai matua fale langa sunga le wao sunga le malua ya sunga pape ngai ya kamuta mtafa pape foi ya se keke mo matua fale langa sunga le kultua ya tama malolo ya lo sina vai ya paman boleh si sosoan mai ya leo le atoe ia tō whāmalia we si suia inga o keke ia tito i luma le luma nei ia te whaafoi mai keke a sunga i toi ina whaatonu whaamamole o la tō keke ia sa whaavangavanga ia whonga whale ia pito ia lea whaina o lea lea lo lava matoe tato pasoa ia watu keke ia mo sunga i toi ina whaamamole ya aman boleh sungai pak pengennya kaguta po tau awalnya lau kiki ya liai ya leo lea po watu si amuia si wala semua toina amuia ya sungai yang tu berpena ya ya partai lo sunga sosan mai lo sunga toina fa mole tina ya rufo fa mole pe fan su mai lo manei si sosan mai ya me mai ya le sa rufo fina ta fa keke sunga papengangia kamuta ya lo ya sunga le pensione ya losina ya tato wo mai le ya sunga toina pulenga man kau sifo sunga ya spatu patu ya sunga ya sepatu whamamole ya toina ulenga mangkau i matu sunga ya Victor Powesi ya sunga ya iman sunga toina ulenga salenga sunga ya Fasavala Lilua sunga toina ya Fasavala ya so mai mla fionga sea ya Westpili Unasa pamole sunga sea sisi ane lo au pamole Westpili sunga ya Westpili ya tata wo mai le fionga tia kono toina tanga luenga manukau
Ya le tspunga fa mole. Ya. Ya ta so male polisi fa fa au malua. Porque que polisi Ya. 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 Kamalua tolo tau tuna ilava tato lufino keke. Ya mai polisi malua so mai masunga di polisi. Ya sama pule polisi malua. Ya so nyai ya male sunga pule dua malua. Ko tato fatasi. So ya afa wuf. Ya amai alna. Ya o keke mo le fakasa pap tutoi. Le fakasa pap tutoi. Ya so mayai male keke le fakasa tuanai. Ya tuanai. Ya. Awal mole suyo le tatu kalesia me tuanai. Awal mole ya le o maea o le keke le ainga o le hawao. Sunga le o malua, sunga fa iwaso. Ya. Tai ya kapena fort keke le ainga o Meressapinni, sunga le faltua. Ya, ya lava tu ile. Ya, o keke le Malaeola service provider. Mole. Please, our members from the Malaeola service provider, if you can raise your hand. Thank you. As well as Tupu service. Yeah. And also members from the Ministry of Health, if you can, yeah, thank you. Yeah, so may magkikil sungal pala tusi yung tanga mga manukau, Reverend Fotu Perlini, sungal pa nga, ya Fotu. Yeah. Ya, so may magkikil sugay le papingay nga Palmia la Fulafo. Ya, patay. Papinafoy sungal papingay nga ya Abidia o Talanga. Sungal papingay nga ya Abidia. Ya. So anyay magkikil sungal papingay nga ya Reverend Centenary out sa Ngavaya. Sungal papingay niya Centenary. Ya, papinafoy sungay ya Reverend Paftay Tolefoa, Molotofsia le Pakasa Pap Tutoy. Sungal papingay nga ya Paftay. Ya. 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 Yang tato kiki tsoe o le afate atu mo sungai whaiaonga o la mua I malua. Sungai whaiaonga, whiau whaiaonga. Ya. O na mai ai lea o tato kiki. Ya. O mai ai ma lea vaenga o tato Port Kalame. Ya. Iau kiki ia o tsoe lumanei. Ya oleh apa cik ai ngadue mai le ame mai
ia awal tātou walaulia. Ia, malolo sai, malolo whakatotoa, whaftai lawa pale, e leo toe mamao, ona mai leo tātou pōkalame, au le taimi nei walau atu man whaaloalo, ia, le tātou au talo vou, malanga mamao mai tua nai, ia le whakasatua nai, ia whamolmole, ia sumaya, o lo tau awanoa lei, ia mo lau tau whawhiwhianga so mai tua, ia le whakasa papatutoe, ia tāpira pena mai tua, ia so pe amaea, le whakasatua nai lau talo vou. Ia, panea whaaloalo. Ya, coba watu whamolmole, lo tāringa le, pei lau whainga luenga, e whakasato nai, whamolmole, ya sumailoa. Bacha! Bacha! Hey, hey! Hey, hey! Ia, manatuni nei tula le aso e tula ia tu mali avitele mali whaaloalo i tatawai. Soli tuina fo ili pa ia maa walunga o leo sao ili nei mot. Vātuli pa ia o li tu whale o tamari i kālesia. Ia, a misi fo ia li polisi whawhaifi au i malua. Ia, mali lo le mota nei wa maltawe. Manatule ili nei tu aso. O leo le a matatu sa matou a tau whainga ia ona o le sunga i le whaato a whai awa o le sunga i le awa a whai waso mai marua o fulu sa ola manofo tua nai malotu le whakasa tua nai leo le a whawhiawhia le au talmou ma o matou matua whaalenganga le sunga ka muta ma whaltua ia makerita a wale aso whiawhia o lau sunga ma whaltua suia. Whamolmole leo ngali fōko e whaona su mai rumanei, ia e anga atu ei whawhiwhianga, whamolmole, whaftai. Tope mai tātou.
Ya, kusi leila mai Meressapinni. Te fo ia tu na el tu vo lava na te. Si le mai G-VAI. Ya, pas mai tato. Ya, dapat berapa kali pagi hari bagasa tunai dia nak calon malang mamai wapa memul semua malu tapi nak. Ya, oleh aca foya tu la matu silva muli lea. Ya, aca ulungai la matu fa moi le yaso. Moli lo fa anga mol sunga ya wao. E me spoil fa tua tu fa sia le yaso fa to mola ua. Sabia. Long nu e samo ai la le basa la le o e inu o le basa.
feel the change Samoya mala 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 tana let's go mama let's go ila mana tua ila mana tua kula matala mukine aso semana kufaali limaru ele passa wana ole nanu mole mole so say feel malu feel the change Samoya mala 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 tana let's go mama let's go ila mana tua ila mana tua kula matala mukine aso semana kufaali limaru ele passa wana ole nanu mole mole so say feel malu now we are Malaeola silly awanea ona olo lualia silly loto ya ni baca hey ya fatali ta tu na se umma on faile ta tu ta ulung ia melatu lewa mai tu le G-VAI ngol ma tu whakiwhianga peo no le sa tau sila mai mo iai. O nai ma tu whakiwhianga yo ma tōna malanga mai ngā ruenga whawai teni. Ma tu mai lea o ai la leo aku ia ma lea o ngana mau keni ma wala au ka pena. Ia leo ma tu ta miloi nei New Zealand ma tu te whakiwhia ma tu siva sa o i la lo aku. Ia whamalu watu e la ko sa tō whasi sila. Ia paua men fat to per fana nei New Zealand nei ale fo utala feu ma le fai ko ponga ale ateli ia ko le sunga le fai waso le lia wa o ia fu ia ma le patua le o ma to fati fia to nei mo to sia mai mo na ia ai o te manatu le nei tu la ia fie o te le to e ta ina le tili mo to ia le ti fatu lalo ona e whai alofa fo i wa vela whala ma ua lewa o nau tō wha ngasi a o tō pa ia fo i o tō sā ma o tō whainga ua lewa o na taurangia mai le tā o sola se ia o mai ai le te while nei o pa ia e le suatia e le abe whala se e fo a wai le ngafa tauri mai mai se ngana whatau ma tama tamu mate tu longo whasongo ao ma le atfolasa o le fuela velau o le ia i vivia a le malu fo'i o mama a le papa e le tuta muri waini o le ale toi o la i eisa utala o pa ia ua umon ta oto i fata a ea e luma fale ai o tula ia tu le nei tu la fiafi lau sunga i le pai waso ia le fato alo tane fa pe fo'i lo mana mea o le tasi nei o tu waso feita wina i tala tu o le tunu. O si tila mo wani tu ngā tauwha, a ni muli waina kita ia, i nuno tama mo lato ainga. O ainga fo'i mo lato tama. O te tari tonu fo'i la, o le mafu anga nā o le au fia poto ai, o le pa ia le au whai ngā luenga to tofia le tu. Ai mai se fo'i o tupu mai e o le atunu. I la tō e o moli mawina le nei aso, i lau tu fata singa o lua o le tama whaipoipo ma le tene whaipoipo e ala le sakala meta pa ia o le whaipoiponga ia o leo mai asa o ninga pa ia ma ua vea o lua o le tino e tasi a o mo onga ia ma talonga o le o talabou lea ma e kalesia e la lafo i le atua ia tau tai o ia i lo soifua o lo lua wala a wina ina ia e mana manuia wala wina o lua se e kalesia fa o ngala lu soifua e tau tua le au mana ngā luenga le tua
Ia, pe o sa mātou whamtalanga lea. Whatai lea ma so mātou leo fulu mo lo whaltua. Si mea lo pa whatau waa leo o lewa au i aila ulu au lotu. Tolu afe tāla. Ia, pe iao me masani e tātu e kālesia o lo si fia lawa e lau sunga pulu lau sunga e lia waa. Pe tai o le sausi aso. Ruoto ai tau nuu i Samoa. Tātou si whai hoi leo na whai leo tū maanga e masani ai. Whai le ai e wai polisi. O me uma whapena. Ia o lo ka pena lawa i eiro lu e kālesia. Malo whalo tele. Whafte tele lawa manuia nei e whiwhi. Ya, malu o lawa mai atu stas ko o fa moi moi pe on tla ya tu fa la yo sa yo ne yas pe ta yo lewa ya ile ta volunga o fa moi moi o le tla vo pe on malanga mai ai le su mai o ma tu fa le nganga sunga ka muta mal faltua ya market ya mesele ka le sia a le nei tu aso le sunga el DJ o le la ta volunga o ma tu fa fianga ai talo atu i le nei afia o lea tātou te a wai whaatasi ma le sunga le toina whaatonu ma le whaltua le sunga ia fili matalawea proseti ia o le whaatonu o le tanga luenga malua o lea ua malanga mamai ia e moli mawina le wha moe moe o le whanau o lea talo tuai lau sunga le toina ia sumaya matalamai o au i nā sau noa ai mai se whawhengai ngā tau le langa le tātou pulenga ma le tāngā luenga i Samoa tātou siwa Samoa nei ma le tātou lunga. Masa sawia, iyo me ngā malanga, tele ni sunga whawhengainga, sunga ya ka muta mta whaam futua, sunga Christina no talvou, pa ia no whatofi, ia, o tātou talvou malanga mai Samoa, ia mo la tau sao, malo titi whaitama, whaftai mo tau sao, ne yaso, ia, whaptotoe, ia, over to you. Asal mai le whawhiwhianga le kāre sipa ptitoe, ia, tua atu le whawhiwhianga nei, o siwa ia wa tuina mai mo a ingo le sunga le awao, ma le sunga i le marona whalitua. A whapeo whawhonga mai nā tau e sa pe a umar whawhiwhianga nei, whamamo le whalatalata mai, ia wa ang whaungase pa ia le lo whainga ruenga, ia o tau kona tātou malolo, whalatalata mai, mai a paptoe, ia o nau. So le mautou, ma le whalalo.
ia te tuwhatasi o tau au, ia lewa fōu mai whaawiwhianga, le talvou e whakasa pok te toi. Tau ia. Ia, ole a le paia whaawatiu ia au loa, o tau paia whaatalan lei, tainane o tau pok malu whale atinu. Ta tono paia ma malu le so le ua, ma e on pai o whanua. Ia, ma paia fo ia Samoa ua, o mauna tosi lauti ma manu whaatiti. Paia e tu mau e o le whaavavau. Ale alo le tūlai, ia mātou te whaatalo whātu. Tai o sauninga ni aso, mai sunga toina, pale au, mai whaitua. A talo whafoi, malu i toi ina whaatonu, mō tō whaitua, nesio toi ina kalesia, mō tō whaitua. Le paia maua lunga i nofo a whawhengainga, mō tō whaitua. Paia foi tātou, tama pensione mo tau whaltua. Ia, paia foi le afio mai ma, si mai o whala si i tā. Ia le paia le laungua. Su mai a le sunga le sui pule, ma mamalu i whaiaonga, ia ma kolisi. A wale wha moe moe o le so. Ia ma, tainane le paia mo lunga i tupu mai. Sa mo potu la loifo le nei malu. Ia mātou te whaatalofa tuai i le suafa manu mālo o tātou i whaolo. O lau talvou le nei a paputou toi. O meresa, o le tasi o sui a wai al ni a talvou. Sanga lue mai lava, e o mai temi nei, lo a wai lava manga lue tono nei a talvou. Ia lawa fio mal whaktua meresa, o le ewo o mai, o uso mo tuangane mo matua ia. Se fai so la tu sao, a walu la aso, lua aso fia i le so. Se temi mulian, ia na te whao matu lea sa matu wha talang. Ai alo mai, o lea matu wha fiatu. Mua mua!
Oh,
Kapitele, Ayudiana Kapitele. Ya, kalau Pak Dirjen, kalau Pak Pena.
heng heng. Ia, o se tamawhainga vai na Malaeola ka ho Meressa a wale lua sofia. O momo ngā lofa ma sa awhiwhinga o lau au talvo ia manu ia tele le lua ai mafo. Ia manu ia foe i tau tali watu le lau mua e wha awina le lua soifua o rina. Ia manu ia tele wha manu ia le atua le lua wala wina ala i ona whinganu. Ua saunia e lau talvo se mea rofa wha tauwa. Ia ole ane ta ua tu numera ai luti se fia pero si sila iai. Ia ale a alo le matu tawaluma. Wala au mat wha alo alo e runga ni fōu ia sumaya matala mai ao e te mo saksa. Ia man pa ia le lei au fia e sunga i whaatonu man pa ia lau whainwenga le atua ia se tau mo maina la matu whaafisiana ia so ia malu whaalo lava Parental.
Ya, itu pasal sesuatu, pasal selen, fafifianga matofia, kakasapa kutoi, malu fafifia, kaftai, ya, sisila mefamina, kuyo da wala ria, mesido malifou, ya, Junior, video entertainment na, 2 minute, ya, leo tu watu fai fafifianga, a ingo le ao, ya, a ingo le fetua. Ini adalah fafifianga ya umur 2 minute, mulai alwa ya kau filolea, ya. Hey, hey! Hey, hey! Hey, on the mic. God is good. And all the time. Yeah. Lord. Yeah, fatalo fatu. Ia manu manu a whirene a so whia. It's fatalo fatu na whainga luenga. It's fatalo fatu le au Malaeola. Yeah, o ingo talo fatu, fatanongo pupoli. And I am Merce's youngest brother. My sister here, I'll just say a short speech, so you know everyone's go home. My sister here, we love her so much. And sister, today is about you and your husband. So please enjoy all you can today, because we're all here to celebrate. Just a short story about my sister. My sister Meressa is the pinnacle of an honest person. She's the epitome of purity. To me and my brother, she has set the highest example that we could never meet. The standards that she has set for us is over the moon. And yet till this day, we're still trying our best to get halfway. Sis, you know, before I came here, I was trying to think of a story of my sister. You know, it's something funny. Sometime that she's, done something wrong. But I could never think. Because there's never a time that Meressa has done us wrong. Never a time that my sister here has lied to us. All she's done is be there for us, support us, our education, our family, especially me and my family. You know, when my wife, before my wife became my wife, she fell pregnant to our son Matthias from Okupoli. When she fell pregnant, I was more scared to tell my sister than my mom. That's how much of an impact she has made on my life, and I thank her for that. The moment that I told her that, the news, yeah, that's all history now. But my sister here, she's like a second mom to me. And that's why I love her so much. There was one time that my sister here thought that she'll escape to Rotorua with some of her friends. She thought, so she went and told my parents that she's on a work trip. She didn't even last the whole day there. She came back and she sat my mom and dad down and she said, Mom, Dad, I lied to you. I wasn't down there for work. I was down there with my friends. And my mom and dad said, Oise, but that's how much of an honest person my sister is. And sis, just want to say, we love you. To Junior Salagoma, we love you, brother. Welcome to our family. I'm proud to call you my brother. And the woman that you're married today, you're the luckiest man. Yeah. Please, Marco, Coco, you know me, I'll see you. Wow, rappers. Yeah, DJ, now we are.
Ya, malo pakai. Ya, nah. Wah, kebun pada belah oleh alu Meressapinni Malaeola. Ya, tu dah kuluku ya kiunga mah tala dah inga. Ya, oleh. Ya, so baik tua berfafifianga dah inga semua dia wow. Kamu boleh. Ya, 2 minute. Ya, orang tahu lunga ideal tak tahu fiafi. Oleh orang falon. Ya, dia le tu le mai le fiaf. Le fucai do chao le ungalua. La tu foi le tele o puimunu. Ya taluai le 2 minuto le ma tu fa fiafianga. Ya nau sin tala la malea ya le so ya junior saltonga. Ya manuia le ai fo. Tonu foi le si tala. I upo to ina mai so to ina fa tonu so fa inga tamba fa saulangi. Mai so polisi malu tau pe mai ona le fa moi. Le so ya junior bi si tanga to foi ne le taulia to ro ala ngana. Ai na mo malo a mo tika. Pa mai sa tawilo atu mua pe se tupu tamo le asuia to ina. Fa penale ato tanga tale. Tawina ye fa luia le tu ya to le oso. E leo pa umeri tama o no ngasi. Ia ai ia le tua wao. Ia o le tausonga o le sunga ia junior. O lo fale fo. O i le fei loa ai. Ia male tamai tai fai. Boi polono wi ngalo fale. O le to ai ngao le ola. Ia o le mea moni ale na. Ia sa whanau lea. Ia o lea le anato fai sisiva. Ia wale le fiafi e whamuia i ainga. Ia ia manuia tele to e ngol por kalami. I
le io le tu ya la vera ya na yo nalo na te leo ai nge fio sumo le o ia mo fa fi fianga na te na fi leo tato tau mai le tau lumo le aso e vala watu mo fa lalo sumo le fatua ya Meressapinni pupolisi autonga ya se yesasa ai ai yuli sumo le ao ya pa pe fo I vala watu I tu fale o tama matoina ya io la mua malua sunga I whawhengai mo tō whaltua ya o tātou tau luma whatasi lea whapena fo ia inga na lua ya manatu ya lo le aso ya o tau whauna tātou malua meses pai lo whenga wenga ya na whatu whaili o tātou pesa o tau luma ya na whamai atu lea sa mātou tala ma lea na whalalosu Maria fino pai o inga na lua ya le atati o vi o tato ya la tau o mo tato o so vi o kulis ri o motore kalesia o sa fi finga la vai o lang hey so ia o le tāua lunga o le nei aso. Malofa aptai lau sunga le lia o amalo paltua, ia a pēr pui lau pui ngā luenga, wa inga na lua, ia mani mamalu al balau lia. Ia peitai e le tua wha atau tai e le pua, ia le anga le nei mahtanga.
O lea o tātou tū si ui o le wha moe, au le aso whiwhia o sunga le lia o au mo le tua. O ta oto lava o lua sāpa le amanu. O lea e apo e a inga na lua. Ai o manatu. O lea au lua saungi o wāna ngā ruenga. Ta wama lapa i e wha le amanu, ai tātou lafo mea sina ma wha e le whata i tau langa. E ala i o lua soi kua po i natu. O wale tua maruna ki ngalo. O tumtumunga le nā o soi kua malua o tangata. Le o poina e whai e ngā ruenga o te aua le tua. E ala i le tala le lei ma le upi pola i Yesu Keristo. Pa iai o le palaulia, pa i e wha le malo, ma malu wha tau mai e wha tala le lei. Ai maisi ma malu wha le atunu. Le ata oto lava i le anga toruina, i se leo tau talanga. Whaftai lo tau lofa tūlai. Whaftai lo tau wang le lei. Whamalo le titi whaitama. Ua mau lunga le nei aso lo tau wafi o mai masala mai o ao. Tātou mori ma wina le aso. Ia fio le sunga le wao mo lo tua. Whaftai atu i lau sunga i whai whakoponga mo lo tua. Whape poi sunga i toi ino le kālesia mo tau tua. Whaftai au pai ngā ruenga tutofi a le tua. Tama whasau le langi. Whape au tau tua. Whaftai wō mai masani. Tawa inga ngafa malo. Uo a inga na lua. Whaftai le awhio mai tal mai au. I le whangaruina. Vae al whalo oto. Si mai o le whalasinga tā. Pa i al kolisi. Whawhai au i mārua. Lau sunga le suipule. Whapea sunga i whai au whai aonga. Pa i al lau mua i mārua. O le a fōi leo ta puala o le talo. A whai o le asa o tau mai tau le nei aso. E le tua sa mātou whatani. Ua paulawa le fuai, whasoa le tua. Ua maua e lima wa inga na lua e osi ai tau langa. A whai le atatala ni while lima tu ama le fua. Muli au loa ele, le atua le soipua Malaeola. Langi ma mawhi oi le langi. Langi ma tafi le paia, a wā tupu mai. Ai maise whare upolo tō whinga. Langi lau le nei le paia le walau lia. Ia, manuia le ainga fau lea. Ia iai le whaunga le tua wale sunga. Le li awao mo le whatua. Ia whao ngā ina ai no la soifua mo le tua mo lani ngā luenga. Mālono ina mo soifua manuia ai manlua. Ia, e ola le leo te puala. Ia, soifua. Manatu sa tātou a mata i le li. Ia, tātou tutu e afe i le li. Ia, ina ia wha mai a tātou po kalame. Ia, wala watu i sunga ni. Tia kontoina, ia, i simahe ngolo ki sangu iai. O ke karikongu o lea ua. Pai fui tia longo le lupe sa whale. Ua mako fui ki o maholo le koa walang kapa o whai fufoi o kau. Ua kukai u māngaia whakamsa li ina peo lea kori. Ua lele fui le mausinga. Ua u māngoko le mafua. Ai sa afi le kapo inga. Inga o kari ilangi le wholonga le so. O le whamoe moe sa rupe. Ma le kai au fo i sa kua. Sa whamoe moe i le atua me umu. O le whamoe moe ngā ne asu. Le ango kako ko upu si ui. Ma ngaku a lea ma upu whapea. O kele koe kari ala esi. A o mo ngaku le a kaku i loa ku langa le so mo o whapenga. O le akua e o me umu. A wā anga se roa le akua. E le kau lau e whamu moe. O le ale a ka mai o ka ngata. O longa mā losi mo longa ka mā ai. Anga makiwa le nganga le akua. E le kau whamu moe le asu. O se whaafikai lo fonga o whai mo fonga ai ngā lua le so.
Kawai o whaino le ko wha. Pa ia lau whai ngā wenge sunga ko inga whakongu. E maisi ke lau ka māna i Samoa. Le sunga i sui pule e whapere polisi mai mahu. O le alanga so lako leo pe langa ku langa le so. O lako kapakwa. Ai whai mo ki a ko inga. E whai mo lako ko whaunga le so. E mako ki mo mori ni whakakai. Pa ia i a inga lua. Le kauma whakanga maka ngō fie mo whelanga ua. Le sa kani di sua na whenga wena. E whapea fo i ngai au fia pa ia le ka le sia me le lono. O mako mongo le malosi whaki. A le kakalo na whenga le. Le a kua le kumau ai. Se i koe lini ane. A ka wha maungi anga le ko e sea. Ma le la fua i le ngai asu. I onga koe whakukumu. O a lia sa te pēne so. Mako ki kakalo i le kua i a koe whaso sua. A o a lia foi sa sua. Mako ki kakalo i le kua i a whakakafu. I onga munguia. Maunga maunga. Au vale whamoe moe le so. O ko whaku maki e le asu pa ia na uwhainga wena. Ma fua sea. O au ko pēlenga. O alo ma whangau pa ia aina na mua. A o whaifo o ko whalo. I le au whainga wena. O umasa mako kala le kaini o whanga. A ku langa le sol ka ku mako kanga le o le nganga le o kumba. Pa atu kai. Pa fianga mako o fia le asu. Oka. Te ke o koe o i ka nganga fōu. Ta o maka i sa maria i makutanga. O whake ngā whake fianga le so. Malo whake. Nā se ka mo whai ngā papa koe. Ia, o pau lava me o le lava so kai mea o ai whake fianga le koe. A mo pau le se mea o hui e. Ia, au wāre le yasu. Ia, lau sunga le. Kule lua mea aula. E le kumbau ka kumbafka. E ai loloa. E ai lewa le kaini ka kumbikaura mai. Ka kālo sunga koe inga o kwa i kongo le. Ni usila ngei ka kongo. E ai whapefo le sewa koe. Nga mako ki kālo ka kasi mana whangana. Ia la whangia le kua. Le vasa o le ea Malaeola. Ia kafi malungu mo moa. Ka umu mania la kumbengā moa. O a whea lava. O fua ia i kariu. Ia kariu whakasi ma le kua. Sa o kako wheloa i mungu. Mako ki wha moe ho. Kako ki koe ke e mungu. Lau sunga. E le whaino kusu kumike lau koe. Nga malo whakai. Ke le uku piuke mo uku whaino. Ai mai se taimi ngere kari siawa. Ia wale ka wale ua i mangati. I aso le whanau. Lewa au ki kele mo maka o fie. Owa o su mai na su. Lea foi so sila. Sunga ia ana tu. E ai whapea foi le sunga ngai talia. O Yose ma poes. Ia se kanka ngai foi le sunga e pongi. Owa o pau lava se mea ni whai. Ia lako ia kua mea umo ia ngai whaalau vilei. Ka ake foi ngai fieri. Ia kako ki karo ia kua. Ka penga i kako. Bole asu sa pati kai au. Kako ki avere di inga mo le whaakai le kua. Ia mo via lo ngare. Ia kau ko ngama o kele a ko inga. Kele kau mapa whalea nganga o kua ki ate ua. Ai iai lawa kai ni e sasi iai lau wawa ai. Mga kua le kala o le loko le ate mongi le kala. Ka fia sa vali peke runga le sami. Mai esu. Sa vali mai o le lau kirkira. O le kai mianga wa ai ese ai peke. O le kai mi ho nganga ngoko le sami. E whape ngā se na ngō ngā e kōrua. O le kai mi ase se ai no mo sila le kua. O le kai mi ho ngā la mo whengai ni kupo ngā. Le kāro i le kua. O a mo wia a kari me le kua. Au i ngaro e te ua. Ko e whafo i vi inga i ake. Mawia lau ngō ngari. Mawia ni e au fia. Mawia pa ia i ai ngā rua. Mawia ka kua ki whaftai.
Tua pamalof talai punga ya ulo fionga tia konto ina. Tua silingo lo fa tanga fa adualu liba ngolasu. Tua longo lawa itino mtangi lei ya fa punga ainga mais ona lupa fa lele tusol fa mo fa nawia. Ya la tatu kiwi la tasi i pe o fa tanga wa tamul moli nei ba ngolasu. Ya aole fa punga leo talainga ya mulia tu yang pak tele ya balawa tu loi sunga te sauninga ya sunga to ina awal fa wino tatu maftang se tang man fa lol ya tatu cucu lah o ele tu pomo ni Yesus ngai lau fio le CCS a fetai mo le yasu mai ya te pe le vi ngai le no o le manuia lau fio le tuol tama le tuol ala mo le tuol ngasa ye lunga le i mato ma mato fa na u fa pe le yasu nei ma so ma se o fa ba la amen. Tele la wana stasi mone yaso o gela sata yo dai fasi silanga fa mal mole o yo ai na lua ya o fia mo sta to filo inga ya wal ta ino man nei fa mal mole ya fasi silanga ya ta pe atu to pria wa mal mole le so ya wao ya pale polisi ta to mafuta tu pa to ole ayo tatu flawa ayo motaya leto elau po oselau pese fia manu fele online do uno